kedatangan Datsun Go pasang knalpot Suos ngorok. Jadi nggak cuma Grand Max aja ya, atau mobil-mobil pick up. Ini mobil pribadi Datsun Go pasang Suos ngorok. Lanjut kita di proses Datsun Go pasang knalpot Suos ngorok. Kita kasih bracket, tinggal di sekson. Halo, salam, saya Aiman Wicaksono. Jangan lupa untuk likes dan subscribe di Nugi Nazril Channel di YouTube. Salam. Untuk komposisi tabungan standar kita masih ori, katalis masih ada, nanti pun juga masih ori. Jadi cuma di upgrade knalpot Suosnya aja. Ini mobil Datsun Go.